machina anu onse tisatireza bwino tikanezo. M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandirini abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachinayi la mulungu wachiwiri wa Pasaka. Koma lero tikuyamba mwezi watsopano ndipo tikuyamba ndi madalitso chifukwa tikulemekeza bambo wathu Yosefe, bambo ogwira ntchito. Yosefe timagwira ntchito mwa njira zosiyanasiyana. Funso limene ndingadzifunse pamene ndikugwira ntchito, kandi business, kandi ulimi, kandi yoweta, anything that I do in life, ndimaonamo dzanja la Ambuye, ndimalemekeza Ambuye, ndimaonamo pemphero. Mawu athu oyamba tikuwatenga kuchokera m'buku la Genesis mutu wa 1 ndipo tiwerenga ndime ya 26 ukamaliza ukafika mutu wa 2 mpaka ndime ya 3. Mudzadze dziko lonse lapansi ndi kumalisamalira. We are not created to just exploit the world. We are created to take care of the world so that the world may take care of us. Tithanso kuwerenga mawu oyamba kuchokera mkalata ya Paulo yolembera Akolose mutu wa 3 ndime ya 14 kulekeza 15, kudzawerenganso 17:23 kulekeza 24. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Memole Chimasula, a Teresian Sisters, kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Ndipo mawu athu a mumthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo oyera mutu wa 13 ndime ya 54 kulekeza 58. Kodi uyu si mwana wa mpalamatabwa uja? Ambuyeso amadziwika ndi ntchito yabwino imene bambo awo amagwira. Inu ndine timadziwika ndi chani? Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tu abale ndi alongo tisinkhesinkheso limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesis. Zitatha izo Mulungu adati, tiyeni tipange munthu m'chifanizo chathu, adzakhale onga ifeyo, adzalamulire nsomba za m'nyanja, mbalame za mlengalenga, nyama zoweta ndi zokwawa zonse za pa dziko lapansi. Motero Mulungu adalenga munthu m'chifanizo chake. Adawalengadi m'chifanizo cha Mulungu. Adawalenga wina wamwamuna wina wamkazi. Adawadalitsa powawuza kuti, mubereke ndi kuchulukana, mudzadze dziko lonse ndi kumalilamulira. Ndakupatsani ulamuliro pa nsomba, mbalame ndi nyama zonse zimene zikukhala pa dziko lapansi. Ndipo Mulungu adati, ndikukupatsani zomera zonse za mtundu wokhala njere, ndi mitundu yonse ya zomera zobala zipatso za njere, kuti muzidya. Koma nyama zonse zakuthengo, mbalame ndi zokwawa zonse, ndazipatsa nsipu kuti zizidya. Ndipo zidachitikadi momwemo. Mulungu adaona kuti zonse zimene adalengazo zinali zabwino kwambiri. Tsono kudali madzulo ndiponso mmawa, tsiku lachisanu ndi chimodzi. Motero dziko lonse lapansi, thambo ndi zonse zokhala m'menemo, zidatha kulengedwa. Pa tsiku lachisanu ndi chimodzi, Mulungu adamaliza ntchito imene ankachitayo. Ndipo adapumula pa tsiku lachisanu ndi chiwiri. Mulungu adadalitsa tsiku lachisanu ndi chiwirilo, naliyeretsa. Chifukwa choti pa tsiku limenelo adapuma, atatsiriza zonse zimene ankachita. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu.
mawa mumthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Atafika ku dera la kwawo adayamba kuphunzitsa anthu amene anali m'nyumba yawo ya mapemphero. Amene ankamuva ankadabwa nkumati, kodi iyeyo nzeru zimenezi ndi mphamvu zimenezi adazitenga kuti? Kodi ameneyo si mwana wa mmisiri wa matabwa uja? Kodi suja mayi wake ndi Mariya ndipo abale ake Yakobo, Yosefe ndi Simoni ndi Yuda? Kodi suja alongo ake ali nafepo mpano? Nanga tsono zonsezo adazitenga kuti? Choncho adakhumudwa naye. Koma Yesu adawauza kuti mneneri amalemekezedwa kuna kulikonse kupatula kumudzi kwawo ndiponso kubanja kwawo. Motero sadachite zamphamvu zambiri kumeneko chifukwa sadamkhulupirire. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Kodi uyu si mwana wa mpalamatabwa uja? Ambuye Yesu akudziwika ndi zimene bambo awo anaphunzitsa. Ambuye Yesu akudziwika ndi ntchito imene amagwira. Chifukwa ngati bambo ake amagwira ntchito yopalamatabwa okhomakhoma m'Misiri, na Yesu anali m'Misiri. In other words, Ambuye Yesu amagwira ntchito, Yosefe amagwira ntchito. Ndipo Yosefe ogwira ntchitoyo ndi amene tikumkondwerera tsiku la lero. Chaka ichi anachikhazikitsa ndi apapa Pius anamba 12. Ndipo chaka ichi chimene tikukondwerera tsiku la lero ankachichita anthu mwachikunjakunja. Maka zaka zimene Russia inali pa piki kwambiri, amayitchula kuti May Day, the D-Day. Ndi tsiku limene amakondwerera anthu ogwira ntchito, koma kukondwerera kwake komakana kunena kuti ntchito ndiyochokera kwa Mulungu. Komakana kuti Mulungu ndi amene amapanga sustain dziko lapansi. Komakana kuti Mulungu ndi amene amapanga redeem the world through the works of mwana wake. Nde anthu amalikondwerera tsiku limene koma mwachikunja. Tsiku logwira ntchito, kukana kuti ntchito ndiyochokera kwa Mulungu, kukana kuti Mulungu ndi amene amayeretsa ntchito, kukana kuti ntchito ndi imene Mulungu amatipatsa madalitso. Nde apapa Pius mu chaka cha 1955 ananena kuti tsiku limeneli likhale sanctified. Komano tilipange Christianize. Nchifukwa chake anatipatsa Nkhoswe yogwira ntchito Yosefe. Ndipo pa 1 May timanena kuti ndi Workers Day in the church after the example of St. Joseph the Worker. Kukaronga diocese anasankhula Yosefe ogwira ntchito ngati Nkhoswe ya diocese yawo. Tipempherere, komanso tipempherere ma institutions onse amene anasankhula Yosefe ogwira ntchito kukhala Nkhoswe yawo. Tsiku ili ndofunikira kwambiri chifukwa mwazina limatikumbutsa. This day is very important because it reminds us of the dignity and importance of work. Kufunika kwa kugwira ntchito komanso ulemerero umene uli mu ntchito. Ambiri ndife alesi, chifukwa cha ulesiwo timadana ndi ntchito. Nde timafuna kudya, nde timafuna kulandira, nde timafuna zinthu zizipezeka koma osazigwirira ntchito. Mapeto ake ambiri timaba. Nde poti anthu akapita ku sukulu nkumaba, amasintha dzina sanena kuti wakuba, amati uyu ngwakatangale. Koma katangale nde kubako. Anthu amene sagwira ntchito amazembetsa ndalama za anzawo, koma kuzembetsa ndalama za anzawo nde kubako. Ndipo chimo lija limatchulidwa ndi zizungu zolikometsera, embezzlement, nde kubako. So lero tikufuna kuti Yosefu era atithandize kukondwerera ntchito ena iliyonse imene timagwira. Ndenanena poyamba pacha kaya timapita kudimba, ndiye kuti pamene tikuyigwira ntchitoyo tizionamo kuti tikugwira ntchito imene Mulungu adatipatsa. Tigwire bwino, tidziwe kuti mu ntchitomo muli Mulungu, mu ntchitomo muli ulemerero, mu ntchitomo muli kuyeretsedwa. God sanctified everything that is happening in our lives. Tsiku la lero limatikumbutsanso kuti Mulungu adalenga dziko lapansi sanangolilenga kuti tilipange exploit and subdue, analilenga kuti tilisamalire. Koma funso likhanena kuti kodi tikusamaliradi dziko lapansi kapena tikuliwononga? Adatilengera mitsinje, pano tiona kuti mitsinje tadzadzamo zima plastiki, timangotayiramo zinthu zoti sizingathenso kuola. Nyanja zathu madzi akungosefukira ife tadzadzamo matope, tadzadzamo madoti, mitengo nde tasakadza, bola kusakadza koma tasambwadza. We are not caring for the world. Nchifukwa chake nthawi ina ndidanena kuti dziko akuti munthu ukachimwira munthu nzako chances are high kuti mmatha kukhululukirana.
But when we offend nature, chilengedwe sichitha kukhululuka, chilengedwe chimene chimadziwa ndi kubweza. Tikazipatsa zabwino, icho chimabwezanso zabwino. Adatero oyimba wina mbuyomo kuti dziko lili ngati galasi, ukamaseka nalonso limaseka. Tikamalisamalira nalonso limatisamalira. Ngati dziko sitili kulisamalira, zotsatira zake ndi zimene tikuonazi. So many strange diseases. Taona ni mapiri mmene tasemera in the name of chitukuko, koma we are destabilizing umodzi umene Mulungu anayika pakati pa chilengedwe kuti zinthu ziziyenderana, the balance which is there in the world. Tikusamala dziko lapansi. Yosefe bambo wathu akutikumbutsa zimenezo kuti pamene tikukondwerera tsiku lonena kuti ndife anthu ogwira ntchito, poyamba tigwire ntchito mopereka ulemerero kuti tikugwira on behalf of God. Koma choposaposa tizidziwa kuti pamene tikugwira ntchitoyo timakhala ifeso tikupeza ulemerero umene Mulungu adayika mu ntchito. Ambuye Yesu amagwira ntchito. Tamva manena kuti ndi mwana wa mpalamatabwa. Chimodzimodzi tikawerenga mthenga wa Yohane mutu wa 5 ndi 17 amanena kuti atate anga ndi mulimi, ndipo atate anga akadagwira ntchito, inenso mwana ndikugwira ntchito. If God is our father and God is working, if Jesus is our brother is working, am I working? Kodi ntchito imene ndimagwira chifukwa ena titovomera kuti timagwira ntchito, komano mu ntchitomo timagwira ntchito yopereka ulemerero. That two things imene ndikupanga emphasize. Kugwira ntchito in itself ndikulandira madalitso, ndikupeza zosowa zanga. Ndikugwira ntchitoyo kuti Mulungu aonekeremo kuti ndi Mulungu amene akupanga ordain and sanctify the work. Ife amene timagwira ntchito zakuba, ntchito zokhazira anzathu, ntchito zosokoneza mtendere, ntchito zopwereka chipwirikiti, can we say God is being sanctified in what we do? Ena timalemba, ntchito yathu ndi yolemba, koma kulemba zinthu zoononga mbiri, kulemba zinthu zosabweretsa umodzi. Ayi. Nthawi zonse mukava anthu akulemba kapena anthu akuyankhula kandi pa social media zinthu zimene zingathe kusokoneza ulemerero wa Mulungu, tsekani kandi radio. Osangotseka chabe muchotse mabatire chifukwa mwina itha kuyamba pa yoyoka. Tisamvere, tisatsatire anthu amene sapereka ulemerero ku ntchito imene amagwira. Kalata ya Paulo yolembera Akolose imene ndi alternative first reading yathu akunena kuti in whatever you do, work it with all your heart as working for the Lord. Muchina chilichonse chimene mukuchita, muchichite ndi mtima wanu wonse, pokhala kuti mukuyigwirira ntchitoyo Ambuye. If I'm teaching, do I teach realizing kuti Jesus is seeing what I'm doing? Ngati wansembe, inde usembe si ntchito ndimayitanidwe, koma tingobwerekera ndayima paguwa kandi kulalika. Kodi ndimayigwira ntchito nena kuti is Jesus doing it in me? Ambuye atithandize tsiku la lero mwa uneneri wa Yosefu woyera. Poyamba tikonde ntchito, kachiwiri tipereke ulemerero ku ntchito, kachitatu pamene tikuyigwira ntchitoyo tidziwe kuti ndi Mulungu amene akutiyeretsa. Tisakhala anthu aulesi, tikhala anthu olimbikira, tikhala anthu okonda ntchito, tikhale anthu ozindikira kuti Mulungu amathandiza ndipo amayeretsa ntchito za manja athu. Chilichonse chimene ndichipange lero chikhale chopereka ulemerero ku dzina la chauta. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Oh, Yosefe bambo watu kwisila Mulungu, mupempelele ife ndi mukitanise. Yosefe bambo watu kwisila Mulungu.